Kardom kadokave aphanta, pini video nangtum aphan nangvanpi mate nangpachini ke neli lapu kebipon a video nangtum seme theklonglo. Lasi non lason incident kepho dopik ilitum India arlo seme lason di incident kepho ongpik, lasi ilitum Karbi Anglong seme itum kacheredun kenangsot. Fan dopik, table fan do, lapen stand fan do, kaprek kaprek a fan dopik, seme lason ceiling fan mang nam nangne ilitum. Ako jongsi ceiling fan jongsi ilitum use ji pute di ilitum hala kerak adim rak pameka nangji lapen ekdom di la not abang di pachi pameka nangji. Jongsi not abang di mane thonkrang lapen hala angsong kapavor adim ta kopine hinorem pute lake ilitum di ceiling fan abang ke angsong abang bi rakre dani lapen use dani, la kevek adim ta pakka ni ceiling fan si use ji pute. Lasi non neli jongjung matha abang ke lason ceiling fan abang ilitum use idet si kemeji. Athe fan dopik, table fan, stand fan, lahai si keme. Lake stand fan abang ke idung parjapon dong aphan lo, lapen table fan abang ke table ambikok aphan lo. Tomon ongpik lahai memu, lasi neli chu chiklo ni aphrang seme laso alam thanlo. Mane fan kacharting aphan di inut amonit apran damjoi. Non seme theklonglo nangtum seme. Phere me risk pik, angsong pine kerak abang hinodaklo, anpare arum nangklolo, lo kacharli osomar saide. Amatsi inut abang ke klo-oilo pen pine an jukhomlo. Non nangtum seme theklonglo. Di, lasi ilitum abang ke aphrang pen kachere mekji aphansi neli labangso video selamlo. Lapen halaso video ahut neli kaselam seme monit atum nangkasupport pen jok 87K views seme neli longlo. Lake isi kachere thek apotlo. Lasi non seme labangso video di ilitum kachini kenangsot important pik, important pik. Lasi ilitum kadokave seme matha pameka nangpo. Lapen nahok le biji pu seme ilitum matha pameka nangji. Pen mo aphi adi sungsudet nangji. Lasi ilitum aphrang pen chethan chepare si keme. Lasi nangtum seme labangso video abang un-an share tha. Hala kachini lapen ketheklongle pin atum seme thekpon longpo. Lasi pini video neli nangtum aphan pachini ke kaprek kali, la-an vet. Lasi neli kopine kethan kejokche do pute nangtum diya pon tha lapen kopine jongsi karjong tung question dolang pute hala comment box nangpinon. Lasi pini video nangtum aphan nangpachini paklang, la-an vetlo.